Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba phungawari tokpa landaba. Thaina mamangayda yemba laba amaga amom amaga makhoyani macha taret kaloinana yum amagi yenakhada yengol amada nungaina leijarami. Tokpa amasu numit khudingi yengol mayadu phauduna hek hek chatlami. Nongmadi tokpaduna yemba labaduda hairei. Hai yemba nacha singdi kayam chaujare. Yemba na khumlai. Saure khura machinja khunba ngamjari. Adudi matam hendokrani. Aigida tharau. Lairik tambiba hauragi. Hoi hoi khura thajarake. Asi haiduna yemba labana macha singdu tokpagida lairik tamba thare. Adudagidi khudong chaba phangladuna tokpaduna nongma nongmagi yenau amamam asum chathokibadagidi mamai thangdadi yenau macha piktru ama khaktang ngai haure. Madusu mana nongma tap pharaga prok prok saiduna chathokre. Haujikti tokpasu chaningai leitre. Kari tausige khanduna sum lakpada yemba labadu thengnaduna hanglai. Hai yemba ngasi ahingdi nakhoi kadaida lekani. Macha mayam mathang mathang chathokhibadugi chaningai leitraduna makhoigi lekpham hanglaga ahing laktuna makhoibu pharaga chagi hairibani haibasi khangladuna yembana khumlai. Khura nungsikredako aikhoibu kadaida soikhigedage khanbiduna hangbirini ko ngasidi yenakhada lekjage tokpana phare phare hairamlaga chatkre. Ahingda tokpadu laedo yen thiba yenakhada thirubada phangdre. Maramdi tokpado ahingda makhoibu thiba soidana lakani khangbanina yengonda kaduna lekle. Ahingda tokpadu laedo yen thiba yenakhada thirubada phangdre. Maramdi tokpado ahingda makhoibu thiba soidana lakani khangbanina yengaida kaduna lekle. Nongale tokpa lae yemba yengduna sauna hairei. Nakhoidi ngarang ahing yenakhada leksu lektana aingonda nachin thiri boire. Ngasidi kadaida lekani. Ngasidi mangonda lekani. Asumna ona taina haijinduna tokpado makhoidau saughathale. Maraksida yemba labana macha sing hatkibagi laman khumge haiduna tokpa hatnaba michang khomba haure. Yerum ngakra waikhu khoi yetum torbot sumbal Thengu na chingba marup mayam khomledo. Makhoi loina tokpada landasi haiba yare. Ahing oire marup singadu lanthong sinduna magi chapchaba maphamda lainakre. Haina kiba matung inna tokpadu laedo. Ngasidi soidana chaba tare. Yembaga yenbigadu yumyaida soidana leklamgani. Haukranida haiduna matin kut kut yotladuna makhong chawgan kaladuna lai. Yum yauraduna imungda changlae tokpado. Imung changlakpadadi pungmam mamami. Maduna yemba thiba haurakle. Thiba phangdrabada kaurae. Ho yemba, ho yembi, nakhoibu kadai da laigene. Pungmam mamkre kariyamata udrene hei. Ho khura aikhoi sida laijaiye. Nungsitna mai sumutkre. Phungada mai leibane amukta kamkhatpirao. Tokpadu maduna phunga manakta changkre. Adudagi phungagi wamaiduda mai haugadawribani haiduna fu amuktang kamakpabu ngasai wamai marakta phungada lotlamba yerumduna matang sari haiduna phok launa muktang kairakpadu tokpagi mamitta utki ut ngakta changkredo. Tokpana khangboi kariboi sire haina lauduna isingna mamai tathokke haiduna Khongambunda makhut chat thingjinbabu manungda lumduna leiramba ngakrana machina phrat hairatuna tokpagi makhut adu thabat tatuna I oro thoedo. Makhutna makhut thuppane mamitna utchangmane mamai adu taithokke haiduna kangkhal tap pairubabu kangkhalda thelamba yetumduna chak hekta yungakpabu I phru thoedo. Tokpadu ihingna hingsare siba tare karamno mapan thokrage haiduna thonglomda prap hek chenthorakpada thongjin phat kanthorakpada mathaki khongbanda lotuna leiramba noi chauraba torbotuna
ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯕꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯑꯦꯗꯣ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯅ ꯇꯦꯛꯅ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯙꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯟꯗ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯨꯔꯦꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯕꯣꯞ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯁꯤꯔꯕꯗꯗꯤ ꯌꯦꯝꯕꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯏ, ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫